Tere, mina olen Tuudur ja nüüd täna teeme niisugust asja nagu õppevideo Reasoniga. Mul on siin Reason 4. Võtan uue projekti. Nii, kustan selle alt ära. Paneme siit kohe Dual Band Compressori peale. See on siuke natukene võimsam kui sama. Ja õpetan täna, kuidas teha launchi lugu. Siukest head launchi mõtlen. Nii, võtame kõigepealt Create Instrument. Ja paneme siia siis launch otsingusse. No mul on muidugi hästi palju soundbanke, et ei pea põdema, kui teil kõik ei ole, et saad ise ka rütme teha, aga kui ma tahan hakkama saada 5 minutiga, siis teeme hästi lihtsalt. Võtame ühed trummid alla. Nii, natuke loadib. Noh, see on tavaline. Kõrvale joon mingisugust... mustika siidrit, jah. Saitab alati. Või noh, igasugune väike sõike nii. Siis saab kuulata ka. See on päris hea rütm. Paneme tempo aegasemaks. Paneme klikki peale. Tähendab, 120 praegu. See on nii kiire. Paneme mingi 100. Paneme 99 peale. See on sõike two track. Paneme tale kiirelt peale kompressori. Mis natuke peale. Paneme three soldi. Umbes 19 attacki, et ta oleks nii akri... No okei, 54 millisekundit soovib. Nii, rütma on siuke. Praegu oli pea... Okei, ja paneme siia üksasi veel. Alati egolaiser tuleb ka panna. Sellepärast, et me saame sellega timmida soundi päris heaks. Tuleb bassdrummi koht üles, et näed, siin on see, need madalad hertsid. Kui sa leiad üles sellega bassdrummi kohad, siis on kõrva kuulata, kuulake. Kuskil siin. Vaat nii. Kõrged ka. Samas soodrumiga. Natuke faaserit ei peale muidugi. Peame trummat ka väiksemaks võtma, kui meil trummid on esimeses kanalil, tõmmas on esimeses kanalis natuke väiksemaks. Nii, teine asi. Võtame padid. Kasutame Tor Synthesizerit sellepärast, et ma võtan kõik ühest kohast, siis ei ole. Mul on muidugi siin sünd kõrval, seda muidugi ei kuule. Aga... Võtame digitaal näiteks soundi, keerame sa natukene siit show programmer. Oota, ma keeran ta siit natukene, ta on praegu juba liiga aktiivine faaserit üles, et äkki alla ja natuke väiksemaks ka, päed on alati väiksem. Ta on teise kanalil natuke väiksemaks, nii on 5 minutit see varst täis juba, okei. Nii, ma lindistan sisse siin selle akordi lihtsalt, pärast on natuke laverbu, kus see välja näeb. Ma panen käima, sorry, oodak korra. Nii. Trumm on ikkagi liiga aktiivne praegu. Näed, läks täppi. Fa on siin. Fa, la, do, mi. Tüüpiline dominant setup-kord. Ja siis mängid lihtsalt sama asja pooltoni alla. Sol, si, re. Kes nooti tunneb sellele, oleks on see lihtne. Mul ei ole praegu pikkant aeg seletada, ma tahtsin teha 5 minutiga loo, aga mul vist juba läheb aeg mööda. Nii, akkordid olemas. Kiirelt võtame Sub Tractory. Tal on head bassid. Võtame tavalise bassgitarri. Nii, mida ma natuke heli alla, ma panen talle siia kiirelt juurde ühe lihtsalt tavalise kaja, hästi väikse. Mul meelib, kui väike kaja juures ja mõtlesin volüümi suht alla.
ja nüüd kui ma mängisin, hakkasin faast mängima faast dominandi, siis läheb miisse. Ma näiteks niimoodi ei mängida, ma linsan sisse selle siis. Nii, sorry, juba läks sassi. Teen uuesti. Nii. Nüüd vast tuli enam vähem, aga see rütm mul ikkagi ei meeldi, ta on liiga agressiivne. Ta on pea see rütmi ära vahetama, antke andeks mulle korra. See rütm on normaalne vist. Nii. Ma vaan selle, sorry. Nii. Nüüd kuulame nüüd. Kord on liiga kõvasti, võibolla oli kõige õigem sound ka. Ja muidugi siin katsetada natuke neid akkoorde, jätame meelde, et digital. No, see on ka päris hea tegelikult, see ambient. Nii, üks asja veel, kiirelt võtame mingisuguse... Võtame siis sama Tori Synthesizeri, paneme, oota. Volüümi vaiksemaks kõvasti. Üks väike trikk on, mis alati töötab, on see, et great ja pange väike delay peale. No feedback võiks olla siuke, no kuskil no 50 peal kaja tõmmake vähemaks. Ja mingisugune siuke heliseb läbi maailma ruumi kostev sound võiks olla. Polisüntidalt on päris head asju siin kuskil, no võtame mingisuguse meil oli faast oli, jah, see helistik, jah okei okay. Siuke sound soobis ka, aga no proovime kuulema, vaatame, kuidas peal soob. Põhimõtteliselt soovib, aga no, tal ei ole ideaalne, aga oota, otsime veel, äkki leha mingi parem soundi. Aga muidu, kui tahate viimeltega teha, siis soovib see ka. Oota, ma liitsin selle ära ka, oota nii. Oota, kas rütm ikka on õige ju? Kas oli teie jaoks või? Ah. Palun selle. Tundub rohkem bongasid olevat ka. Bongo, bongo, see mulle meeldib. Ja siin ongi, nagu te kuulete, okei, natuke läks rohkem kui 5 minutit, vaatan. Kas ma näen aeguskilt või? Okei, 9 minutit läks aega ja tal on olema see basic. Mul pole ühtegi efektiga midagi peale pandud, tavaline dual kompressor. Ma isegi ei võimendanud, okei, equalizer, natuke trumme tegin kiirelt. Ja bassiliin on olemas täiesti ehe, kuulega bassi eraldi. Okei, okay, veits rütmis väljas, aga väga muhe tegelikult. Paneme juurde siia näiteks trummid. Yes! Nagu India!
Ja nyt tulet juurde... Tuleb juurde päät, mis ma ennen tegin. Faast domil 7 ja eest, ehk siis miist. Töötab hästi ju, yes. Pane mikserge sisse. Ja nüüd siis tuleb juurde soolo koht. Ma mängisin tõesti tavalisi lihtsalt noote, mis ma tundsin, et võiks soolos sobida. Mul on klahvid siin kõrval, andke andeks, et te neid ei näe. Aga kuulake nüüd ka soolot. Launch tehtud 10 minutiga. Aitäh vaatamast!